เพราะป่าก็คือธรรมชาตินะป่าไม้นี่คือธรรมชาตินะพระพุทธเจ้าก็พระองค์ประสูติที่ป่าตรัสรู้แสดงธรรมเสด็จดับการปรินิพพานก็อยู่ในป่านี่คือธรรมชาติ The forest is nature. The Buddha, our Buddha was born in the forest. He was enlightened in the forest, and he taught the Dhamma in the forest, and he attained Parinibbana in the forest as well. สมัยนี้เขาก็ลองมีเครื่องมือไปพิสูจน์เหมือนกันว่าตามต้นไม้ใหญ่ๆก็จะมีพลังนะของต้นไม้คือพลังของมีความมีชีวิตความสดชื่นแผ่ขยายออกมาแล้วเรียกว่าเป็นออร่าของสิ่งมีชีวิตฉะนั้นต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังมีพลังแห่งความมีชีวิตนี่ขยายออกมาอย่างกว้างเมื่อไปภาวนาอยู่ใต้ร่มไม้จึงทำให้สงบได้ง่ายขึ้น In the forest, these living entities such as the big trees, they have a certain aura that they emit or that they send out, and so one who meditates underneath these big trees, then they're able to gain peace and calm a lot easier because of being able to receive this sort of aura that comes from these living trees. ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสไปอยู่ในร่มไม้อย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าในเรือนว่างนะในเรือนว่างในถ้ำในนี้เป็นต้นพวกเราตอนนี้ก็มาปฏิบัติกันก็มันก็อยู่ในเรือนว่างทุกคนตั้งใจทำจิตให้สงบก็มันก็อยู่ในเรือนว่างแล้วก็กำหนดสติของเราให้ต่อเนื่อง So all of you may not necessarily have that chance to go into the forest and practice underneath these trees, but you can still practice your meditation, developing the mind in an empty dwelling. And so you go to an empty dwelling and you develop this calm and peace through your development of constant mindfulness. งั้นก่อนที่เราจะทำจิตให้สงบนี้เราก็ระลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้และพวกเราที่จะเข้าใจในแนวทางปฏิบัติการดำรงชีวิตของเราเพื่อให้ถึงพระนิพพานก็ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้สร้างมาแล้วให้เราระลึกถึงพระคุณของท่านเพื่อให้จิตของเรานั้นสงบ So when we are training to make the mind peaceful, make it calm and still, then we can take up the virtues of the Buddha as an object of our recollection. And so we can recollect the great compassion of the Buddha, that it's boundless compassion and that it has no equal in the world. When we begin to think and recollect these virtues of the Buddha, we begin to understand the practice, the way we practice the Dhamma, and the way that we can bring the teachings of the Buddha into our life, and the way we can use this all the way until Nibbana or enlightenment. And this we begin from our cultivation of the recollection of the virtues of the Buddha. And so we recollect this, and this brings our mind to stillness and peace. เมื่อเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเช่นนี้เป็นอารมณ์แล้วนะต่อจากนั้นไปเราก็มาระลึกถึงความดีที่เราได้ทำกันความดีที่เราเคยให้ทานที่เราเคยสมาทานศีลที่เราเคยทำบุญทำทานกันมาเนี่ยให้เรา
คิดถึงความดีที่เราได้ทำนั้นเพราะเมื่อเราได้ทำทานแล้วจิตของเรามีความเบิกบานมีความสดชื่นมีพลังทำให้ใจของเรามีพลังของจิตใจพลังของชีวิตเกิดขึ้นมาเป็นอาหารของใจเราก็คิดถึงความดีที่เราเคยทำนี้นะบ่อยๆนะคิดถึงมากๆเมื่อเรานั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามเราคิดถึงความดีที่เราได้ทำให้เกิดปีติเกิดความอิ่มใจกลับขึ้นมาได้ก็เป็นการปฏิบัติสมาธิเหมือนกันWhen you become proficient at this recollection of the virtues of the Buddha, your mind is able to settle on the qualities of the Buddha. Then you can turn your mind to recollect all the good deeds that you've done in your life, the ones that you've done that are very generous acts, and we call practicing dana, or your very moral conduct, and we call keeping good sila. And so you bring this up into your mind, you think about it, and it becomes an object for your mind. And when you do this, and you do it well, then your mind becomes very joyous, and it lifts the mind up and gives it strength. The mind becomes strong, and it becomes it's lifted up. And so this becomes like a food for your heart to grow. And so this recollecting of goodness, of all the good acts that we've done, you should think of them often, whether you're sitting meditation or you're just walking around. You can bring up these good acts that you've done into your mind, and this will create feelings of joy, feelings of piti, of rapture, because that's the effect that these good deeds have on your mind. And when you bring them up, they bring these good feelings back into the mind. And so this is a practice of developing concentration as well. อันนี้ก็จะทำให้ใจของเรามีความสงบได้นะชั่วคราวขึ้นมาแล้วเราก็ระลึกบ่อยๆจิตก็จะสงบขึ้นมาอีกความสงบที่เกิดขึ้นนี้เป็นความสงบเล็กน้อยก็จริงแต่ถ้าเราทำบ่อยๆนะจิตของเราก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปจนมีความสงบมากขึ้นเพราะว่าถ้าเรามาดูลมอย่างเดียวจิตเรายังมีความฟุ้งซ่านจิตของเรายังมีความนึกคิดปรุงแต่งกับการงานของเราที่ผ่านมาแล้วหรือคิดไปในอนาคตนะทุกสิ่งทุกอย่างทำให้จิตของเราไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเรามาทำกรรมฐานฝึกหัดให้จิตอยู่ในปัจจุบันแต่เราคิดถึงความดีที่เราได้ทำอันนั้นเป็นอารมณ์ที่ทำใจให้สงบเป็นการฝึกจิตอยู่ในอารมณ์ของกุศล And so when you recollect your good deeds in this way, then the mind starts to become peaceful. It's just a temporary calm, a temporary state that is brought about. But when you think of this again, then the mind is able to develop a little bit more peace. And it is just a small amount of calm. But if one does it often, then this calm will grow. And you get more proficient at it, and the mind becomes even more peaceful. And so what was originally just a small amount, a temporary amount of peace becomes a lot longer, a lot deeper. And you need to practice in this way because often people start meditating and they just watch the breath, in and out breath, but they find that their mind isn't able to settle on the breath. It becomes very distracted. It's going about to thoughts of
what happened at work, what happened in the past, or it goes off into the future, thoughts of the future. It's all sorts of things come and distract and disturb the mind when it's trying to settle on the breath. The mind just can't stay in the present moment. And so we use a meditation object in order to keep the mind in the present. And a wholesome way of doing this is by recollecting all the good deeds that you've done, all the wholesome acts. And this will let the mind grow still. And it's really just substituting all these distractions for wholesome thoughts. And this has a positive effect, a calming effect on the mind. ใจของเรามีอารมณ์กุศลเกิดขึ้นหรือมีความดีเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความสุขใจที่เราก็ได้มีความเสียสละคือการให้นั่นเราคือมีการให้มาแล้วเมื่อเราให้แล้วเราก็มีความอิ่มใจสุขใจเกิดขึ้นมาทั้งให้อภัยทานไม่พยาบาทปองร้ายใครด้วยอันนี้แหละจิตของเราก็เหมือนกับเป็นจิตที่มีชีวิตจิตของเรามีความสดชื่นก็ทำให้ร่างกายนี้สดชื่นไปด้วยด้วยความดีแล้วก็หมั่นสร้างหมั่นฝึกอบรมจิตของเราอย่างนี้ให้ต่อเนื่องในที่สุดแล้วเราก็จะมาเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกได้อย่างชัดเจนเราก็กำหนดลมหายใจต่อไปได้เพราะความฟุ้งซ่านความคิดมันน้อยลงไปแล้วนะแล้วก็มากำหนดลมหายใจหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ This is how we establish we establish the mind on a wholesome object because when we practice this dana, this giving, this generosity, this arises from sacrifices that we've made in order to build this generosity, and the mind gains a positive effect and it becomes happy, it's lifted up, it becomes full and joyous. And so these are things that you've done already and you've seen the result of that. And it's not just the giving of material things that you've done in the past, but also what we call abhaya dana, the fearlessness that you've given to others. In other words, they feel safe when they're around you. You haven't wished anyone ill will, you haven't harmed anyone. And so this is another type of giving that one can do for others that isn't material. And so all this giving has a positive effect. The mind is lifted up. It sort of nourishes the mind. And not only does it nourish the mind, it gives it life, but also it has another effect on the body, and it nourishes the body as well. And the body is uplifted by this as well. And so one should practice this continuously to try to make it the mind more skilled at developing this recollection of goodness. And when you can do that, then you'll notice that the mind will start to be able to calm down and become a lot more peaceful. And then it can see the breath a lot more clearer. When it sees this clearer, then it notices the in-breath, the out-breath, and you'll notice that, the mind has a lot less thinking. That usual distractions diminished, or maybe they're not there anymore, and the breath becomes very clear. And then you just develop mindfulness of the breath. You take up that as your object of meditation. เมื่อเราได้ทำความสงบแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจอย่างนี้มีความอิ่มใจมีความสุขใจสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วกายเบาจิตเบาเหมือนเรานั่งลอยอยู่กลางอากาศที่มีปิติเช่นว่าขนลุกขนชันขนพองสยองก้าวกายนี้ขยายใหญ่ไปสูงขึ้นไปจนว่าความรู้สึกที่มีร่างกายนี้ไม่รู้เลยใจก็ว่างเหมือนกับนั่งอยู่กลางอากาศนะความสงบของใจเกิดขึ้นละเมื่อสมาธินี้เกิดขึ้นมาแล้วธรรมชาติของเขาจะค่อย
แปรเปลี่ยนไปตรงนี้ให้เรานำจิตของเราที่มีกำลังความสงบมาพิจารณามาค้นคว้าหาความเป็นจริงสิ่งที่เรายึดถือว่าตัวเราของเราเมื่อจิตของเรามาพิจารณาจะเห็นว่ามันไม่มีเราไม่มีของเราใจของเราก็จะว่างจากความยึดถือได้ชั่วคราวเราก็เห็นได้ว่าวิมุตติความหลุดพ้นชั่วคราวนั้นใจของเรามีความอิ่มใจสุขใจเกิดจากความปล่อยวางในความยึดถือเป็นอย่างไร Then when you develop more continual mindfulness over your breath, your in and out breath, the mind can grow calm, grow peaceful from this, from the using of the breath as your meditation object. And so one will develop feelings of joy, of happiness, feeling of fullness. And this is like the development of samadhi or concentration. And so this has an effect on the mind and the body. These feelings of rapture may arise in or may manifest in different forms. For instance, one may feel like they're floating on the air, in the air, or one's body may the feeling of one's body may expand, so it may feel like a very large body, or one's hairs may feel like they're standing on end, and this sort of tingling feeling or feelings are all over the body. And so these are different forms, ways that this peacefulness, this calm may manifest. And this is like the arising of samadhi, of concentration. And in this way, the mind gains a lot more strength that from this calm and peace. And then one is able to use this strength of mind in order to contemplate on truth. And so one will take up objects that one usually attaches to as something being me, being mine, and one will see it. And if one's strength of mind is strong enough, then one will be able to temporarily be able to see these things as not me, as not mine, and be able to let them go. And so this is a temporary Nibbana. This is a temporary freedom from one's attachments, and being able to let go of one's attachments brings another level of joy and happiness in the mind from being able to let go and being able to reach this temporary emptiness. อันนี้ในบางครั้งว่าเราอาจจะสงบบ้างจิตสงบแล้วก็พิจารณาเห็นได้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นความว่างใจเราสัมผัสกับความว่างสัมผัสกับนิพพานเราก็จะรู้ว่าชีวิตนี้คืออะไรชีวิตนี้ก็คือความสดชื่นจิตที่เราได้เห็นพระนิพพานเห็นความเป็นจริงนี้ยิ่งจะมีความสดชื่นมากเห็นร่างกายนี้มันเป็นธาตุนะมันไม่ใช่ตัวตนเป็นความว่างจิตจะมีความสดชื่นอย่างมหาศาลทีเดียวเรียกว่าเราเห็นแล้วเห็นทางที่เราจะไม่ตายแล้วปกติเราตายกันอยู่บ่อยๆเพราะเมื่อเรามีความโลภความโกรธความหลงจิตของเรามันก็ตายแต่เมื่อจิตของเราละความโลภความโกรธความหลงได้จิตของเราก็อยู่เหนือตายเหนือสุขเหนือทุกข์เราเห็นทางแล้วก็มีความอิ่มใจปิติใจมีศรัทธาที่จะปฏิบัติมากขึ้น Sometimes one will be able to quite easily develop this calm and this peace within, and at these times one will be able to see into this body and seeing the truth of this body as that it's not really something that you can call me or mine,
it's inherently empty. And so if one is able to develop this temporary insight, then we can call this having a temporary liberation or temporary Nibbana. When one is able to see this Nibbana, then one gains a different nourishment of life. And this comes through one's seeing of this emptiness. Because when one is able to see this and one understands and knows how to practice the path to the deathless, one will see that when one has different defilements of greed, anger, or delusion arising, then at that state, it's as if the mind is dead. There's no life in the mind. But if one is able to give up these states of greed, hatred, and delusion, then the mind has life. Then the mind isn't dead. It's as if the mind has gone beyond death, beyond happiness, and beyond suffering. And when this state is reached, then there's great feelings of joy and happiness that develops in the mind. And then this leads one to have much more faith in practicing further to develop the mind further. ก็นี้ในบางครั้งภาวนายังไงก็ไม่สงบนะครูบาอาจารย์ก็มาสอนให้เราสวดมนต์มากๆการที่เราสวดมนต์มากๆมีสติกับการสวดมนต์นี้จะทำให้ใจสงบได้ซึ่งในบางครั้งที่อาตมาได้ปฏิบัติภาวนาบางครั้งจิตของเรามันวุ่นวายมากทีเดียวก็นั่งสมาธินึกถึงพระปาฏิโมกข์อย่างนี้ก็เป็นบทสวดพระปาฏิโมกข์ท่องบนพระปาฏิโมกข์เอาสติมาอยู่กับการสวดพระปาฏิโมกข์อารมณ์ที่เราวุ่นวายในใจก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆในที่สุดจิตก็สงบกายเบาจิตเบาใจก็ว่างจากอารมณ์ได้ชั่วคราวนี่อานิสงส์ของการสวดมนต์ทำให้จิตของเราสงบได้ง่ายขึ้นเพียงลำพังว่าเราจะไปกำหนดให้สงบเลยนั้นยังไม่ได้เราก็จะต้องมาสวดมนต์ก่อน At times it may feel as if when you're practicing your meditation, no matter what you do, no matter what method that you take, the mind just will not grow calm. It just won't grow peaceful. In these times, the Krubajans, the meditation teachers, they taught then develop your chanting, practice your chanting. In other words, you're developing mindfulness and keeping your mind with the chanting, the chanting internally. And so if one can keep the mind on the chanting, then the mind will start to grow peaceful. And so at these times when you meditate, whatever you do, the mind just is very distracted and it can't grow peaceful. Then use the chanting in order to help the mind to grow peaceful. And so for the monks, there's the 227 rules we call the Patimokkha that one can learn and memorize. It's quite a long chant, and they can use that, develop their mindfulness with the Patimokkha, and this will reduce the distractions in the mind. And in the end, if one does this continuously, then the mind and body will feel very light and empty. And this is a method that one uses to sort of clear out these distractions from the mind. And this is the benefits of chanting, the benefits of practicing chanting. And so one can do this when whatever one does, the mind doesn't grow peaceful, and then use chanting to help it. เราก็สมควรที่จะได้สนทนาทำกันบ้างนะที่ NDR มีอะไรจะตามบ้างถึงหลักของการปฏิบัติ
ว่าหลักของชีวิตหรือชีวิตนี้คืออะไรเราอาจจะมีความเข้าใจดีขึ้น It's probably enough for a formal talk. If anyone has any questions. With respect to the earlier advice by Tan Ajahn regarding doing the chanting, if one's mind is not calm, for us lay people, we have only memorized a few chants. So do we repeat the chants over and over again to try to calm the mind? โอกาสครับที่ท่านอาจารย์สอนให้สวดมนต์ตอนที่จิตไม่สงบยากนะครับก็ในฐานะเป็นโยมก็คงจะไม่ได้ท่องบทสวดหลายบทนะครับคงจะมีแค่ 2-3 บทอะไรที่จะท่องแล้วที่จำได้คือควรจะทวนสวดบทที่เราจำได้แค่ 2-3 บทอย่างนี้แหละครับใช่ซ้ำๆครับใช่สวดอิติปิโสสวากขาโตสวัสดิปันโนบทพาหุงอย่างนี้นะก็สวด1 จบ 2 จบ 3 จบมีสติเมื่อเรามีสติอยู่สวดไปแล้วก็จิตของเราเริ่มจะนิ่งทีละน้อยละน้อยI said yeah that's fine you can just keep chanting over and over the ones that you do know so probably the ones like Itipiso, Swakato, Supatipanno, the recollections of the Buddha Dhamma Sangha, maybe you know Bahung, the victory chants. You can just keep recollecting these. So maybe once it's not peaceful, twice, maybe 3 times, and then it starts to go peaceful, the mind. And you just use the ones that you do know. Yeah, and so it's about having your mindfulness with the chants, and that will help the mind to be peaceful. ปกติชอบสวดมนต์บทไหนล่ะชอบบทไหน So what chant do you usually like? Itipiso, sometimes the morning chant and the evening chant. ครับก็อิติปิโสหรือสวดธรรมะเช้าเย็นครับเราสมมติเราสวดอิติปิโสเราเคยไปสวดที่ใต้ต้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เราก็คิดถึงจุดนั้นด้วยก็ได้นะในจุดนั้นเราประเทศอินเดียเราสึกเราเกิดปิติมากเราสวดแล้วเราก็ระลึกถึงพระธรรมให้จิตสงบได้ง่าย When you're doing the chants you can also recollect the places maybe that you've been that give you have given you a sense of peace in the past. For instance, you recollect the place where the Buddha was enlightened, or Buddha was born, and or different places, or the Buddha statue that you much like at that place or wherever, and that can help the mind to go peaceful as well. I saw a doctor again, and I let her listen to Tan Ajahn Dhamma sharing last week. And it was about 17 minutes. And at the end of it, she asked, what is the abbot trying to pass the message? What was the message that the abbot was trying to pass on? So I said, well, it's the Buddha's teaching about the impermanence of life, about the impermanence of this body, about how this body is just part of nature. Because when I saw her, she was sitting in the garden. So I pointed out that, it's just part of nature, just like the plants, the flowers, they bloom and then they wither and then they dry up, and the animals, the birds, and then we are just here. And then she continued. She answered for me, just temporary. I said, yeah, doctor, we're just here temporary. So, we could kind of discuss a bit about it, and she was kind of very at peace. And then I said at the end of it, there's a chanting of blessings, which the venerables chanted in Pali, and then there was a translation in English. And then I said the chanting was about wishing us all the good blessings of happiness, long life, and that wishing whatever you wish will come true. And she said, I wish for true peace. I said, yes, that will be the wishing for you to have true peace.
So then I said, the abbot is Ajahn Anan. And she said, oh, Anan. Anan means peace, true peace. Yes. So then she said she would like to listen to the weekly session. So I said, okay, because I told her, I showed her a picture of the video conferencing and I pointed to her who is Ajahn Anan. So she said, so I said, tonight there's a session on at 8 p.m. So, and then she said, how long is it? I said, well, Tan Ajahn will give a Dhamma talk until about 9:30. But before that, we have a short sitting. So she said, I would like to listen to the next session. I said, okay, I'll record and give it to you to listen next week then. So the next session will be for her for next week. ครับเขาพูดถึงหมอเขาให้ที่ท่านอาจารย์เทศอาทิตย์ที่แล้วครับให้หมอไปฟังครับแล้วเขาถามคนนั้นถามหมอถามว่าเจ้าอาวาสองค์นี้สอนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ตอบว่าก็สอนหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเหมือนความของอนิจจังของชีวิตหรืออนิจจังของร่างกายเหมือนธรรมชาติแล้วก็เขาก็กำลังดูอยู่ในสวนครับกำลังคุยในสวนนะครับก็เหมือนธรรมชาติในเป็นดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือสัตว์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็หมอคนนั้นเข้าใจว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็เข้าใจใช่เราอยู่ที่นี่แบบชั่วคราวแล้วเขาก็มันถามเรื่องที่พระให้พรอันนี้หมายถึงว่าอะไรเขาตอบว่าอันนี้คือเขาหวังเรามีความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้ขอให้สำเร็จเขาอยากได้อะไรแล้วก็หมอตอบว่าเขาอยากได้ความสงบที่แท้จริงแล้วก็เขาถามว่าเจ้าอาวาสองค์นี้ชื่ออะไรบอกว่าอาจารย์อนันต์เขาบอกอนันต์หมายความว่าสงบที่แท้จริงใช่ไหมอะไรอย่างนี้แล้วเขาสนใจมาฟังที่เทศสกายคราวนี้ด้วยครับก็เขาจะให้ไปฟังครับอาทิตย์หน้าแสดงเขาก็เข้าใจถูกต้องแล้วล่ะว่าชีวิตนี้เรามาอยู่เนี่ยก็เป็นเพียงชั่วคราวเป็นของที่เรายืมเข้ามาวันหนึ่งก็เขาจะมาทวงของคืนจากเราไป มันชีวิตนี้เราได้มาจากโลกเขาก็จะมาทวงคืนไปเรื่อยๆทีละน้อยในที่สุดก็ต้องคืนไปหมดในชีวิตร่างกายเนี่ยเราไม่ใช่จะอยู่ได้นานในโลกนี้แต่ว่าเราต้องการความสุขที่แท้จริงพบกับความสุขที่แท้จริงนั้นเราก็ต้องเดินปฏิบัติด้วยเพราะพระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้บอกนะภาษาวกก็นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกให้เราจะต้องเดินไปเองถ้าเราไม่เดินไปเองเราจะไม่ถึงความเป็นพุทธะแต่ถ้าเราเดินไปปฏิบัติไปตามทางนี้ฝึกจิตของเราให้นิ่งสงบพิจารณาเห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังแล้วเราจะรู้จะเห็นซึ่งความเป็นจริงจะรู้ความเป็นจริงและจะเข้าสู่ความเป็นพุทธะได้ด้วยตัวเองแต่ไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนเกิดจากการปฏิบัติ This doctor she can understand just from that conversation she understands that the life of ours is temporary and so it's a life that we borrow and one day we have to give it all back and so we're born into the world and slowly we're giving it this life back we're giving this body back slowly but one day we have to give it all back all at once and so this life of ours we aren't in this world for very long and so all of us have this desire for true happiness
but this comes from our practice. The Buddha is only one to show the path, to tell us how to practice, to develop this true happiness. All the enlightened beings after the Buddha, they also just tell us the way to practice. But it's you that must walk this path to this true happiness. If one doesn't walk this path, then one won't be able to develop this awakening, this awakened enlightenment. And this walking this path requires that one makes the mind peaceful and that one can contemplate and see the truth, this truth of impermanence. And one must have a deep knowing and understanding of this truth. And if one does that, then one becomes awakened. And this is an internal awakening, and one can be called to have the same awakening as a Buddha. But this all comes from your own practice. Very much for your interest in guiding us with all these questions about life and the questions that Tan Ajahn has posed us. And I find that I've benefited a lot, and even seeing the doctor, talking to her, has helped me develop in my own practice too. And just yesterday, sitting on my own was very encouraging. It led me to very stillness, really just very still, deep stillness. And then suddenly there was this question on what is this breath? We always refer to this breath as my breath, my breathing. What is it exactly? And then there was just this arising of the air going through this passage. And then there was just sudden realization that, what we always claim as my breathing, my breath, is actually just a function of the body, a function of the lungs, maybe just the muscles working on the pumping, and because of the function of the lungs, the air is forced through this passage. So, is it my breath or is it just the body function? And it was then led to a clear feeling of just seeing this body, this air going through this passage because of this working of these lungs. And I felt very at ease after that. เขาขอบพระคุณที่ท่านอาจารย์ช่วยสอนช่วยแนะนำเรื่องความหมายของชีวิตแล้วก็ถามเรื่องที่ท่านอาจารย์ถามพวกเขาให้พิจารณารู้สึกอย่างนี้ก็จะมีประโยชน์เขาได้ประโยชน์เยอะที่เขาคุยกับหมอเขาได้ประโยชน์ด้วยแล้วเขาตอนที่เขาหลังจากคุยกับหมอไปนั่งสมาธิก็รู้สึกจิตก็สงบลงมากนะครับแล้วสงบแล้วก็มีคำถามขึ้นมาลมหายใจอันนี้คืออะไรเป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วเขามีความรู้ว่าอันนี้มันจะเป็นการทำงานของปอดแล้วก็มันอากาศมันออกมามันจะเป็นแบบทำงานของร่างกายอะไรอย่างนี้ครับมันไม่ใช่เราอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกก็มีความรู้อย่างนี้ก็รู้สึกก็จิตก็สงบอะไรอย่างนี้ครับการรู้อย่างนี้ได้ของเราเป็นปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาหรือเกิดจากจิตสงบทีแรกเราก็คิดนะเราได้ยินแล้วเรามีความคิดต่อมาเราภาวนาแล้วจิตสงบขึ้นมาเกิดคำถามขึ้นมีคำตอบเกิดขึ้นมาเราหายสงสัยจิตของเราก็ว่างก็สงบตรงนี้แหละเป็นการทำลายตัวตนลงทีละน้อยถ้าเกิดอย่างนี้บ่อยๆเข้าในสุดจิตรวมเข้ามาจะสามารถทำลายตัวเราตัวเขาได้เด็ดขาดเลยเราจะเรียกว่าเห็นธรรมะอย่างแจ่มแจ้งเราจะเห็นพุทธะอันนี้เราเริ่มที่จะเห็นพุทธะแล้ว
ก็ให้เราพยายามทำไปนะฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้ให้ต่อเนื่องวันหนึ่งเราจิตรวมเมื่อไหร่เราก็จะเห็นมันนั้น So this is the knowing that you're talking about, this knowing that you developed in that meditation, that is like a wisdom that comes from your practice or your bhavana, from making the mind peaceful. And so in the beginning, you may use the thinking in order to make the mind calm. The mind develops this calm state. And a question, like you said, may arise on its own. And if one can answer this, and it can come from one's still mind, then any doubts will be cut off. And this reduces one's attachment to a sense of self. And this is being slowly reduced until one can cut away more of these doubts. And this is the beginning that one sees into the Dhamma. One is starting to become awakened. One is starting to see this inner Buddha. And this comes from one's continuous practice that you've been doing. And so one should keep at this practice. And it's just a matter of the mind coming together in stillness, and one can develop this clear insight. อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำถ้าเกิดคนในเมืองมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับจำเป็นว่าจะต้องสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิหรือเปล่าครับแล้วถ้ามีเวลาน้อยสวดมนต์อย่างเดียวก็ยังดีกว่านั่งสมาธิที่ไม่สงบหรือเปล่าครับอาจารย์ครับก็ต้องสวดมนต์ซะก่อนเพราะว่าเราวุ่นวายไปทั้งวันเราจะมานั่งเลยจิตมันจะไม่อยู่นะไม่สงบเราก็สวดมนต์ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนอย่างที่อาตมาอธิบายเบื้องต้นของระลึกถึงท่านน้อมจิตไปถ้าเราไม่ได้สวดอิติปิโสเราก็น้อมจิตไปว่าพระองค์มีความบริสุทธิ์พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณพระองค์มีเมตตามีปัญญาชนะกิเลสได้นะเราก็จะน้อมบูชาพระองค์ในการปฏิบัติเรานึกเป็นภาษาของเราเองก็ได้ถ้าเป็นคนนึกภาษาอังกฤษเราก็นึกภาษาอังกฤษเราเป็นคนไทยก็นึกภาษาไทยก็ได้แล้วก็น้อมจิตมาก็อาจจะสงบถ้าสงบแล้วเราก็ดูลมหายใจต่อไปในอย่างนี้แล้วยังไม่สงบก็คิดถึงความดีระหว่างที่เราเคยได้สร้างมาทำบุญทำทานทำบุญกุศลที่ไหนสุขใจเราระลึกก่อนจิตของเรามันฟุ้งซ่านน้อยลงแล้วก็ค่อยดูลมหายใจแล้วถ้าสวดมนต์เสร็จแล้วหมดเวลาไม่ได้นั่งต่อครับอาจารย์อาจจะสวดประมาณ10 นาที15 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิ If you only have 30 minutes, you're extremely busy. How should you practice? How should you devote that 30 minutes to practice? So the Ajahn Anan answered that you should practice your chanting first. That's because basically your mind's been going out thinking all day, and so it will be difficult to make the mind peaceful in that half an hour. So one should recollect the qualities of the Buddha. So one can either chant in Pali, the Itipiso, the recollections like you did earlier, or one can just bring the virtues of the Buddha to mind, the great compassion, the great loving kindness, the great wisdom of the Buddha, able to overcome all defilements. So one can bring this to mind, or one can just chant the translation of the Buddha's virtues in Thai or English in one's own language, and this will help the mind to be peaceful. And if one is able to be peaceful like this, then one can then sit meditation and watch the breath and make that one's meditation object. And so one may dedicate 10 to 15 minutes to chanting, and after that then practice your mindfulness of breathing. But if the mind isn't yet able to stay with the breath, there may still be a lot of distractions in the mind. Then one should, like Ajahn Anan said earlier, to bring up a lot of the goodness, the good deeds, the dana, generosity that one has done in the past, and do this until the mind is able to settle more on the breath, and then
use that in the time remaining. การสวดมนต์นี่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการภาวนานะบางครั้งเราอยู่ในโลกมีการแข่งขันอะไรกันอย่างนี้การสวดมนต์นี่ก็ช่วยได้นะเอาชนะในการแข่งขันนั้นได้ถ้าเราตั้งใจสวดให้สงบมีในพระสูตรมาเหมือนกันว่าเทวดานะเทวดาคือพระอินทร์พร้อมทั้งบริวารอยู่ชั้นดาวดึงส์อสูรนี้อยู่ชั้นต่ำลงมาสมัยก่อนก็บอกว่าอสูรนี่เคยอยู่ชั้นดาวดึงส์มาก่อนแต่ว่ามัวแต่เมาสุราเมื่อพระอินทร์ไปสร้างบารมีแล้วไปเกิดขึ้นที่ดาวดึงส์นั้นจึงต่อสู้กันจับอสูรนี่โยนลงมาในภพชั้นต่ำกว่าตอนนี้อสูรก็คิดถึงก็อยากจะไปรบไปชิงพื้นที่ที่ดาวดึงส์ก็ไปสู้รบกันอสูรก็มีกำลังมากจะแพ้ละพระอินทร์พร้อมบริวารจะแพ้ละแต่พระอินทร์นี้ก็เคารพพระพุทธเจ้าก็จะมีธงชัยนะคิดถึงพระพุทธเจ้าความกลัวความหวาดหวั่นสะพรึงกลัวต่างๆหายไปก็สามารถลบชนะอสูรได้ The power of chanting isn't just to use in your meditation practice or to make the mind peaceful. It's this chanting is also one can also ensure victory in times where there's disputes or fighting or conflicts, and these chants can ensure that one can overcome obstacles and emerge victorious. But this is if one's chant is done sincerely and one's mind is dedicated to this chanting. In the suttas, there is mention of a war or fighting of the Devatas and against the Asura Kayas. You could say the Devas are like the heavenly beings, and the Asuras are like almost like a demigod or something. They, in the suttas, it said that they used to live together, these Devatas and the Asuras, and they used to live in the Tawatingsa realm. But there was, this is the realm where Sakka is the presides over, in one occasion when they were living together in the same realm, these Asuras got drunk, and because of this, they were virtually powerless, and Sakka basically kicked them out of this the Tawatingsa realm all the way down to a lower realm. And obviously they were very they had a lot of spite and wanted to basically get back, and were very jealous and wanted to show their strength and basically get revenge. And so these Asura beings are usually ones with great strength, but also ones who have a lot of envy, a lot of jealousy, and they did come back up to this Tawatingsa realm in order to basically fight and make war with the Devatas there, and they were winning at a time, but because of the faith in the Buddha that Sakka had, then he was able to make a comeback and basically push these Asuras back into their lower realm, and so he was able to win through this recollection of the Buddha. ก็ที่สิงคโปร์มีใครชอบฟุตบอลไหมโยมทางอินเดียยังหนุ่มๆเลยชอบกีฬาฟุตบอลไหม Just asking India, the younger ones, do you like soccer or football or whatever you call it? Is anyone any sort of fans of India? มีไหมตอบหรือเปล่า What do you call it? Ajahn, I think maybe not. No one here is really following the football. How we use of the
of the team that won the football in England. It is owned by the Thai owner that monks who did chanting for the team, and the team won in the end. So maybe chanting is that powerful. เขาบอกว่าที่อินเดียคงไม่มีใครที่ตามอันนี้ฟุตบอลครับแต่มีได้ยินข่าวว่าที่ชนะในอะไรนั้นมีที่เป็นเจ้าของไทยครับทีมเมกะซิตี้คิงพาวเวอร์แล้วก็ได้ยินมาจากที่สวดมนต์มีพระมาสวดมนต์อะไรอย่างนี้ด้วยจะมีพลังของสวดมนต์พระมาสวดมนต์บททัชชักขะปริตตะบทสวดมนต์นี้ก็คือบทสวดที่พระอินทร์สู้กับอสูรและชนะอสูรได้โดยคิดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยบทสวดนี่แหละพระท่านก็เลยไปทำพิธีสวดมนต์บทนี้ให้เพราะมีคนถามว่าหลวงพ่อไปสวดมนต์บทไหนถึงชนะได้อาตมาสวดบทมนต์ที่เอาชนะสงครามได้เป็นบทนี้แหละเพราะการในฟุตบอลกันก็เหมือนการทำสงครามเหมือนกันเลยYes, talking about obviously the football, the monk who chanted for this team to win, and when they asked the monk what chant did you do to chant did you do to make them win, he was saying he just used the ones that were more like the warlike chants, the one that this Rakkha, the head of the Devatas, used to be victorious against the Asuras. This Dajaga Sutta, the one that ensures victory in these, one can overcome one's obstacles. And so he's saying he used those sort of warlike chants in order for them, this team, Leicester, whatever city, to win. การสวดมนต์นี่ทำให้นักเตะเกิดมีกำลังใจขึ้นก็เลยประสบความสำเร็จซึ่งโอกาสที่จะได้ชนะมันน้อยมาก5,000 ต่อ 1แต่การมาเป็นแชมป์ของเขาได้เนี่ยมันก็ต้องมีแรงบันดาลใจต้องมีความศรัทธาอะไรหลายอย่างเรื่องของบุญด้วยเจ้าของสโมสรนี้ก็รู้สึกนักเตะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกลับมาเมืองไทยก็พยายามทำบุญทำทานมากเลยนะอธิษฐานจิตขอให้สำเร็จด้วยก็หลายๆอย่างทั้งทำให้การที่เขาบริหารฟุตบอลนี้ก็สำเร็จมาได้ในการควบคุมอารมณ์ด้วยเหมือนกันเขาจะเป็นคนที่ถึงจะแพ้ก็ไม่เคร่งเครียดมากทำให้สตาฟโค้ชทำให้นักฟุตบอลนี้นะไม่เกิดความกดดันจึงเล่นได้ดีก็คือมีธรรมะนั่นเองโดยเฉพาะพระสงฆ์ไปพรมน้ำมนต์ไปสวดมนต์ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้ก็เป็นอัศจรรย์ในบารมีของพระพุทธเจ้าทีเดียว These chants can bring out one's strength and help one to succeed. For instance, this football or this soccer, this team started out being bought by this Thai owner, but in the beginning they had such little chance to succeed. They said it was like something like 5,000 to 1 chance, but they needed a lot of strength, a lot of confidence. So it required a lot of things for them to for them to succeed in the end. A lot of it was to do with strength, with confidence, and with merit as well. This Thai owner, he did a lot actually to try to help him make the right choices and also to succeed in the end. And so he practiced a lot of dana. He gave to a lot of good causes in Thailand. He also made a lot of determinations for his success. He did a lot of these things that in the background, so that he tried to ensure this team's success. And it wasn't just on a sort of material level, but also on an inner level of being able to train the mind in order that if one suffers obstacles or defeats, that one's mind wouldn't be too emotional, wouldn't get too upset and stressed about it, and be able to let go. And this has
a positive effect on all the team members, but also those that are under him, the coach, etc., that they wouldn't feel so pressured and they'd be able to work much better. And so, and he did many things like bringing the monks over to chant and bless, and these. It is a miracle what happened, and a part of it may be that with these chants and help to bring out the strength of these people, and could have been to do with the owner's faith of the Buddha and his merit that he made. นะครับอานิสงส์ของบทสวดแต่ละบทมันมีอานิสงส์ต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับต่างกันเช่นบางบทช่วยในเรื่องของรักษาสุขภาพบางบทช่วยในเรื่องของชัยชนะอะไรอย่างเมตตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ถูกต้องต่างกันแล้วมีผลกับคนที่ไม่ได้ respect หรือว่าเหมือนอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ศรัทธาอย่างเงี้ยครับมันได้ผลด้วยไหมครับอาจารย์ครับก็ได้ผลเพราะว่าพระเป็นสวดให้นะเขาก็เชื่อเขาก็ยังไงคนเราก็เชื่อไว้ต้องการที่จะสำเร็จก็เป็นกำลังใจไงก็จิตใจของเขาก็มุ่งมั่นนะอานิสงส์ที่พระท่านสวดด้วยความมุ่งมั่นด้วยมันจะทำให้ความสามารถที่อยู่ในตัวเองที่มีอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอาออกมาได้ว่าคนเรานี่มีความสามารถมากแต่เอามาใช้แค่ไม่ถึง 5% เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในจิตของเราลึกๆทุกคนสามารถจะทำได้เนี่ยให้ตัวนี้แหละเป็นแรงกระตุ้นให้มีพลังขึ้นมาทำให้เขาสำเร็จได้ก็ใช้บทสวดให้ถูกกับงานด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ถูกต้องบทไหนช่วยเรื่องค้าขายครับผมพระสุบุรีไงพระสุบุรีจะมาเทโรนั่นนะQuestion was so certain chants isn't it right that certain chants have different results? For instance, some may be to improve one's health or one's to become victorious, overcome obstacles, or to develop loving kindness. So Ajahn said, yes, that is right. So he said, what if the people that are listening to the chants or receiving the chants don't respect and don't believe in them? Do they still have an effect? He said, well, the monks who went there to chant this, the team members and all that sort of things, they started to believe that maybe these monks and the chants that they do might have an effect on them. They started to be open to it, and basically what these chants could help to do to bring out one's inner strength, one's inner ability, and it comes out in a more focused way, and so that one may overcome different obstacles and one may succeed. And so the ability of a human is very large, very expansive, but one may only use a very small portion of one's ability, for instance 5%. But if one can bring out these deep and inner abilities, bring out one's strength, then one is more able to succeed. And so this is likely what happened with this team. And so they asked, what chant is the one for so one may be successful in business, to get more profits. John said the chant for Sivali Mahatero, that one is the one to use for business. ก็เรื่องบทสวดนี่แหละนะบทสวดหรือพระเครื่องนี่รุ่นไหนช่วยได้บ้างนะก่อนนี้ลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งก็มีปัญญาก็ถามว่าท่านอาจารย์ครับผมจะไปประเทศอินเดียแล้วได้ข่าวว่ามันมีขโมยเยอะมันลักขโมยเก่งมากนะคนที่ยากจนน่ะท่านอาจารย์มีพระเครื่องรุ่นไหนกันขโมยไหมครับอย่างนี้ถามนึงAjahn was in the past was talking about the
the benefits of chanting, the power of chanting, and also the being able to instill this power into these amulets that you may have seen, the amulets of the Buddha. Then one of Ajahn Western disciples asked, because he maybe didn't believe so much, asked that, well, if I'm going to go to India, I heard news that there's a lot of thieves from beggars and things like that. Do you have anything that can stop theft? เขาจะต้องการพระเครื่องรุ่นกันขโมยไงปกติพระเครื่องกับรุ่นเมตตาค้าขายใช่ไหมก็อยากได้พระที่มีพระเอาไว้ในย่ามแล้วขโมยไม่มาขโมยต้องการพระรุ่นนั้นอาจารย์เลยบอกว่ามีเหมือนกันแหละมีรุ่นกันขโมยเอารุ่นความว่างไปถ้าเราไม่มีของก็ไม่มีใครขโมยเราว่างั้นThis Western disciple was trying to be a bit smart, actually, because different amulets, one may have the power of metta, of loving kindness, and other may be good for certain businesses, etc. And so he knew that, but he wanted to say, "Oh, which one is the one that I, won't get stolen?" As a way to sort of test, maybe test Ajahn. So Ajahn said, "Oh, yeah, there is one of the types of amulets that can stop theft, and that's the one that has the power of emptiness. So if you don't have one, you don't have any possessions, and you won't get stolen." ก็นี่ก็ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ชิตังเมแปลว่าเรารู้นะเรารู้นะก็ต้องพูดไปเรื่อยๆแต่คราวนี้มันแขกแกไม่รู้นะครับเดี๋ยวนี้มันภาษาบาลีก็ไม่ใช่ต้องใช้ภาษาฮินดีนะหรือภาษาอังกฤษก็ได้เขาฟังภาษาอังกฤษออกนะบอกเรารู้นะI know นะเนี่ยเขาก็จะรู้มันจะมาขโมยกันไม่กล้าเนี่ยท่องคาถาไว้ There's like a Gathara chant, Chittang Me is like something like I know, which Ajahn Anan said. And so when if these potential thieves or pickpocketers, they if they know that you're onto them, then they'll stop, and so but using this Chittang Me or this in Pali, they won't understand it, so it's better to use the language that they know in Hindi or I know, as in a way if you catch them in time, then they'll stop and they won't steal from you. นะได้คาถาแล้วได้แล้วนะเอ็มตี้ว่างๆเหมือนกับวัดหนองกระพงธรรมชาบอกว่าสร้างโบสถ์กันขโมยโบสถ์ที่วัดหนองกระพงเป็นโบสถ์กันขโมยเป็นกันขโมยยังไงโบสถ์หลังนั้นไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างแล้วก็ขโมยมาเห็นก็มองได้หมดเลยว่ามีอะไรมันไม่มีอะไรเลยกันขโมยได้โบสถ์ทั่วไปใส่กุญแจกี่2ชั้น3ชั้นล็อกอย่างดีขโมยได้หมดกันไม่ได้หลวงพ่อเลยสร้างโบสถ์กันขโมย There is a way that you can stop theft. So Venerable Ajahn Chah, when he built his Uposatha hall, he said, we're building a Uposatha hall that will be able to stop thieves. And so if you think, how can it stop thieves? Basically, the Uposatha hall has no door, has no windows, and so basically any thief can come in and see everything there, and they'll see that, well, there's nothing there to steal at all. And so that's how they can stop stealing, because there's nothing to steal. But other Uposatha halls, they've got a lot of things in there, and they guard it very well. They have locks, or one lock or two lock, but they still can't prevent theft. And so Venerable Ajahn Chah was very wise and was able to prevent theft. สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาให้ทุกท่านได้เห็นธรรมเนาะในชาตินี้เนาะต้องเห็นได้นะ
May everyone here see the Dhamma this very life. มันทีมฟุตบอล Make sure บวยสุดเลย 5,000 ต่อ 1เขายังชนะเลิศได้เลยเรานี่จะต้องเห็นทำได้แน่นอนเลย if the what is it the Leicester City can overcome 5,000 to 1 odds, then all of you definitely can see the Dhamma this life. ต้องได้แน่นอนเนาะจอนเช่นมาได้แน่นอนนะ You can definitely do it this life. ทางปิงนะไก่นมเบนมะเบียวใครอยู่ด้านหลังนะพี่นะพวกป้าอะไรทุกคนทาง NDR ด้วยเนาะจะชักกิโนเอารู้สึกได้เนาะ Mentioning all of you, you definitely can do it. Make sure that you can. โชคดีทุกท่านเจอกัน next Friday